Cyfle tri, gofod i ddysgu. Mae hyn yn gyfle a thal. Hoffem estyn cefnogaeth i 10 person creadigol, artistiaid, actorion, drolwyr llwyfan, cynllunwyr Alex, unrhyw un sy'n gweithio maes adloniaid byw ac sydd wedi ei leoli yn y Rhondda, i gymryd rhan mewn gweithdi 2 awr y hyd yn ffocysu ar ymarfer ymgyfrinogol. Os ydych yn awyddus i osod eich ymarfer ychydig yn nes at eich gymuned agos dros y fynyddoedd nesaf, gallai'r 2 awr yma fod yn fanteisiol iawn. Ffi i gymryd rhan yn y gweithdi yw 50 pint, ond ni sy'n talu chi, nid chi sy'n talu ni. Mae'r lleoliad ar-lein. Dyddiad y gweithdi yw gadarnhau, ond mi fydd yn digwydd rhwng Mawrth a Mehefin 2021. A dyddiad cau ar gyfer y ceisiadau yw yr ail o Fawrth. Gweithdi 2 awr yw hwn yn cael ei gyflwyno gan ymarferydd celf ymgyfrinogol profiadol. Gyda ffocws ar ddadlenu syniadau ynghych datblygu systemau rhyngysylltiedig a dynodi popeth sy'n wych am y Rhondda a'r hyn mae'n olygu ddod eich ymarfer a'ch crefft yn nes at eich gymuned, bydd y sesiwn hwn yn rhoi mewnwelediad i'r modd y gallwn osod pobl ar y blaen ac yn ganolig i bopeth rydym yn wneud. Byddwn yn rhannu ein gweledigaeth yn y tymor hirach ynghylch ein prosiect Porth y Cwtch, yn y gobaith y byddwch yn cael eich ysbrydoli i ymuno wrth ni symud ymlaen. Caiff Porth y Cwtch ei gynllunio gan pawb sy'n dewis bod yn rhan ohono. Mae Liwei, Mentor Iaith RCT ac Age Cymru yma i gefnogi breuddwydion a gweledigaethau. Mae croeso i chi ymuno ni, os yn bosibl, a rannu eich syniadau. Rydym yn amrywiaeth hyderus ac yn annog ceisiadau oddi wrth unigolion sy'n teimlo bod eu cefndir a neu eu hunaniaeth yn cael eu tangynrychioli. Sut i gyflwyno cais? Anfonwch baragraff neu ddau atom, neu fideo, neu neges llais, neu unrhyw ddeunydd arall yn amlinellu pwy ydych chi, beth yw eich maes ymarfer a beth hoffech chi ei ddysgu. Gadewch i ni wybod os oes gennych unrhyw angenion o ran mynediad a byddwn yn sicrhau y caiff y rhai neu cyflenwi. Dwedwch wrthom o ble rydych chi'n dod neu ble rydych chi'n byw. Rydym yn edrych yn ddyffiant ar ddulliau o gryfhau cyfleoedd i weithwyr llawrydd o fewn OCT, ond yn annog unrhyw un o fewn pellter teithio resymol i gyflwyno cais. Dylech anfon daganiadau o ddiddordeb i liweiprod@gmail.com. Gellir anfon fideos neu ffeiliau mwy o ran maint i'r un cyfeiriad e-bost, ond defnyddio WeTransfer neu ddolen Dropbox. Dyna leeuarpods@gmail.com.